Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран сирӗн кӑвар мурлӑ юратнӑ аннемӗре, асаннене, кукамая Мария Петровна Журавлевӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне пинте тӑхӑрҫӗр ҫирӗм тӑххӑрмӗш ҫулхи февраль уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Тӑвай районне кӗрекен Сӑхӑтпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман унӑн, ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсемпе ҫыхӑннӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма хутшӑннӑшӑн ӑна юбилей медалӗсемпе тав хучӗсем парса хисеп тунӑ. 40 ҫул ытла пирӗн анне ҫамрӑк ӑрӑва пӗлӳ парас енӗпе Сӑхӑтпуҫ шкулӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пенсие те шкултанах тухнӑ вӑл. Тӑрӑшулӑхӗшӗн темиҫе хутчен те Хисеп грамотисем илме тивӗҫлӗ пулнӑ, хаклӑ парнесем парса хавхалантарнӑ. Пирӗн анне питӗ маттур, ӗҫчен те тарават. Ял-йыш, вӗрентсе кӑларнӑ ачисем, кӳршӗсем питӗ хисеплеҫҫӗ пирӗн аннене. Хӑй те вӗсемпе килӗштерсе пурӑнать. Ачисемпе савӑнать Мария Петровна. Иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳ илнӗ, ывӑлӗ Владимир Мускавра Оборона министерствин строительство енӗпе ӗҫлекен фирмӑра ертсе пыракан инженер-программистра вӑй хурать. Хӗрӗ Алевтина Шупашкарта шкула ҫул, шкул ҫулне ҫитмен ачасене пӗлӳ паракан учрежденире заведующи ҫумӗ пулса ӗҫлет. Мӑнукӗсем те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухнӑ ӗнтӗ. Паян эпир ачасемпе мӑнукусем, мӗнпур ҫывӑх тӑванусем, кӳршӳсем, хаклӑ ҫыннӑмӑр сана сумлӑ юбилейпе саламласа вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, чыс-хисеп, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Турӑ панӑ кашни кун сан валли савӑнӑҫпа телей, ыррипе лайӑххине кӑна илсе килтӗр. Ҫывӑх ҫынсемпе ӗмӗр-ӗмӗр савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ пирӗн хӗвел, чун-чӗре ӑшши пурне те хӑвӑн чӗрӳпе ӑшӑтса, пӗрлештерсе тӑратӑн. Тавах сана. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш та каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна. Эпир пире ҫут тӗнче парнеленӗ юратнӑ аннемӗре Красноармейски районӗнчи Яманак ялӗнче пурӑнакан Римма Ильинична Игнатьевӑна 65 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн ыталаса саламлатпӑр. 1964 ҫулхи февраль уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Тури Шурҫырма ялӗнче ҫуралнӑ пирӗн юратнӑ та хаклӑ ытарайми аннемӗр. Пысӑк ҫемьере ҫитӗннӗ вӑл. Аннесӗр пуҫне ҫемьере пилӗк шӑллӗпе пӗр чи кӗҫӗн йӑмӑкӗ ӳснӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен. Ҫемьере асли пулнӑ пирки йывӑрлӑхӗ ытларах аннен хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ. Анне шкул пӗтерсен учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та ашшӗпе амӑшӗн сӑмахне итлесе ҫӗвӗҫ профессине вӗренсе тухнӑ. Шупашкар хулинчи «Рассвет» ҫӗвӗ фабрикинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Кану кунӗсенче те ал усса ларман, яланах тӑван килне, ашшӗпе амӑшне пулӑшма васканӑ. Ӗҫченлӗхӗшӗн, ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн пирӗн пултаруллӑ аннене коммунизмла ӗҫ ударникӗ хисеплӗ ят парса чысланӑ. 1979 ҫулхи июль уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Римма Ильинична Красноармейски районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Павлович Игнатьевпа пӗр ҫулпа утма тупа туса ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫак самантран Красноармейски салинчи йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комбинатӑн ҫӗвӗҫ цехӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Туслӑ та юратакан ҫемьере аннепе атте тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. 1988 ҫулта аннене нумай ача ҫуратнӑшӑн ача амӑшӗн медалӗпе чысланӑ. 2015 ҫулта вара аттепе анне Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин указӗпе Родительская слава орден медальне илме тивӗҫнӗ. Халӗ аттепе анне пилӗк мӑнукпе савӑнса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн чи маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ, пысӑк та пуян чун-чӗреллӗ анне аттепе эпир чӑнахах та мухтанатпӑр. Халӗ пирӗн аннемӗр тивӗҫлӗ канура пулин те ал усса лармасть, Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усрать, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Ачисемпе мӑнукӗсене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Эпир, ачисем, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламланӑ май, чи юратнӑ аннене иксӗлми телей, канӑҫлӑх, савӑнӑҫ, нумай ҫул пире савӑнтарса, тӗрек парса пурӑнма пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Турӑ сана ҫирӗп сывлӑх патӑр тесе кӗл тӑватпӑр. Пире кун-ҫул парса, ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӳстернӗшӗн, тивӗҫлӗ пӗлӳ, ӑс-тӑн панӑшӑн, халӗ те пирӗншӗн тӑрӑшнишӗн, пирӗншӗн кашни ӳкернӗ куҫҫуль тумламӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Юратнӑ аннемӗр, эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей, ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ Римма Ильинична Игнатьевна ҫывӑх ҫыннисем юрӑ парнелеҫҫӗ. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтара эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кун синче, хӗллехи каҫ синче ҫывӑрмасӑр тӑрашӑна маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрене. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Алӑмра тепӗр саламлӑ ҫыру. Хаклӑ кӑларӑм. Февралӗн тӑваттӑмӗшӗнче пирӗн анне, кукамай, асанне, аслӑ асанне Элӗк районӗнчи Анаткас Ҫулавӑҫ ялӗнче пурӑнакан Юлия Ивановна Борисова 70 ҫул тултарать пӗлтереҫҫӗ унта. Пирӗн анне ӗҫчен, сӑпайлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе юратса ӳснӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра вӑй хунӑ. Ӗҫченлӗхӗшӗн, пултарулӑхӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ятне тивӗҫнӗ. Халӗ те ӗҫсӗр лараймасть вӑл. Кил хушши тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх ӳстерет, пахча ҫимӗҫ туса илет. Ал ӗҫ тума та маҫтӑр пирӗн анне. Аттепе иккӗшӗ виҫ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Икӗ ывӑлӗ тата хӗрӗ ҫемйисемпе тӑван ялтах пурӑнаҫҫӗ. Савӑнӑҫпа та, хуйхӑпа та анне патне канаш ыйтма пыратпӑр. Эсӗ пирӗн кил ӑшши, чун уҫҫи тата ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Анне, эсӗ пурри пире савӑнӑҫ кӳрет, пурнӑҫра вӑй-хал парса пырать. Тата нумай ҫул пурӑн, аннеҫӗм. Яланах савӑнӑҫ кӳрейменшӗн каҫарсам пире. Анне, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем Сашӑпа Слава ывӑлӗсем, Светӑпа Ирина кинӗсем, Марина хӗрӗпе Миша кӗрӳшӗ, Ваня, Настя, Коля, Дима, Даша, Дина мӑнукӗсем, Илюшӑпа Катюша кӗҫӗн мӑнукӗсем, Климпа Лариса Ефремовсен ҫемйи. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатӑн вӑтан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулансан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. 10 февраля у нашей самой любимой, самой доброй, самой лучшей мамочки на земле юбилей. Ей исполняется 80 лет. Милая мамочка, как лучше подобрать слова, чтобы рассказать тебе, как мы тебя любим. Наша мама Клара Ананьевна Кириллова родилась в 1939 году в Шамушинском районе поселке Триер. Детство проходило в самые тяжелые годы. Голод и холод не обошли стороной. В семье мама была старшим ребенком. Когда вернулся дедушка с войны, в 1947 году родились двойняшки – тетя Роза и тетя Рая. Мама с ними нянчилась, вела работу в доме. Мама говорит, что детства у нее не было. Училась и работала в колхозе. Труд у мамы на первом месте. Когда маме исполнилось 16 лет, у нее появилась еще сестренка тетя Надя, а через год младший брат дядя Гена. Закончив восьмилетку в школе с отличием, мама уехала по комсомольской путевке в Сибирь. Работала на стройке в городе Зима. Там же она познакомилась с нашим отцом Геннадием Кирилловичем. Он тоже приехал из Чувашии. Два сына, Олег и Сергей, сибиряки. Через некоторое время всей семьей вернулись в Чувашию. Младшая дочь Наташа родилась уже в Чебоксарах в 1967 году. Наша мама очень трудолюбивая женщина, не боится никакой работы. Проработала 20 с лишним лет эмалировщицей на кабельном заводе, имела звание ударник труда, с завода ушла ветераном труда. Дети выросли, у всех свои семьи, появились внуки и правнуки, но для всех мама самое главное, ласковая, во всем она нам помогает и поддерживает в трудную минуту. Самую милую, самую славную, родную, любимую, самую-самую мамулечку мы от души поздравляем и только прекрасного в жизни желаем. Пусть светом и счастьем искрятся глаза, а жизнь озаряет большая звезда. Здоровья покрепче тебе пожелаем и знай, мы тебя обожаем. Савӑнса ирех куҫа уҫатӑп, Ман аннене паян ҫуралнӑ кун. Ыр кун ҫул телей ялан сунатӑп, Ӗмӗрех сӑпайлӑ сывӑ пул. Аннеҫӗм йӑлтӑрти хӗвел ҫути, Сан ятупах та куркине ҫӗклер. Аннеҫӗм пурӑн ҫӗр ҫула ҫити, Сан шуна туйсах яла килер. Укӗлча умӗнчи шурӑ хуран Пуҫ таять ас илсе иртнине. Аттепе кунта эс хӳтлӗх тупран, Каҫсерен ансан вӑй картине. Аннеҫӗм йӑлтӑрти хӗвел ҫути, Сан ятупах тав куркине ҫӗклер. Аннеҫӗм пурнӑҫ ҫула ҫити, Сан шуна туйсах яла килер. Аннеҫӗм йӑлтӑрти хӗвел ҫути, Сан ятупах тав куркине ҫӗклер. Аннеҫӗм пурнӑҫ ҫула ҫити, Сан шуна туйсах яла килер. сана аннеҫӗм ҫитӗнтерте, Ыр кун-ҫул пиллерен эс пире. Ачусемшӗн ним те шеллемерӗн, Турӑ сывлӑх патӑр ӗмӗре. Аннеҫӗм йӑлтӑрти хӗвел ҫути, Сан ятупах тав куркине ҫӗклер. Аннеҫӗм пурӑн ҫӗр ҫула ҫити, Сан ӑшшуна туйсах яла килер. Аннеҫӗм йӑлтӑрти хӗвел ҫути, Сан ятупах тав куркине ҫӗклер. Аннеҫӗм пурӑн ҫӗр ҫула ҫити, Сан ӑшшуна туйсах яла килер. Февралӗн тӑхӑрмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче пурӑнакан Анисия Михайловна Лысован ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл сумлӑ 85 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет. Анисия Михайловна 1934 ҫулта юнашар ялта Пашьелӗнче нумай ачаллӑ пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нумай тертленнӗ. Ҫамрӑклах вӑрман касма тивнӗ. Иртен пуҫласа каҫчен колхоз хирӗнче вӑй хунӑ. Пӗчӗк шӑллӗ йӑмӑкӗсене ӳстерме тӑрӑшнӑ. 22 ҫулта Тури Чакӑ ялне качча килнӗ. Мӑшӑрӗпе Александр Александрович Лысовпа ҫичӗ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. 18 мӑнукне ӳстерме пулӑшнӑ. Хулари мӑнукӗсем ҫуллахи каникулсенче кашни ҫулах кукамӑш-асламӑш патне ҫул хывнӑ. Анисия Михайловна ачисене те, мӑнукӗсене те ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, ӑслӑ канашсем парса пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗссӗн утма халиччен те пулӑшсах тӑрать. Кӗҫӗн мӑнукӗсене те ӳстерме пулӑшать, вӗсем вара унӑн вунулттӑн. Халӗ Анисия Михайловна ялта пурӑнать, хула пурнӑҫне килӗштерсех каймасть вӑл. Выльӑхсемпе киленет, качака, чӑх-чӗп усрать. Хаклӑ аннемӗр, ҫепӗҫ кукамай асанне, аслӑ кукамай асанне, юратнӑ тӑванӑмӑр. Паянхи уяв кунӗ эпир сана чунтан-чӗререн тухакан чи ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе саламлатпӑр. Ҫак илемлӗ пурнӑҫпа савӑнса пурӑнма кун-ҫулу вӑрӑм, телейӳ тулли, вӑй-халу иксӗлми пултӑр, ан чирле. Ватлӑха туймасӑр пурнӑҫ ҫулӗпе малалла та ҫирӗппӗн вашава тут. Кил ӑшшине упраса пыма Турри сывлӑх, вӑй-хал патӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр, яланах асра, хамӑрӑн чӗрере упратпӑр. Ӑшӑ салампа санӑн ачусем, кинӳсемпе хӗрвӳсем, йышлӑ мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусем, мӗнпур тӑванусем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн. Ҫиччӗн ҫуралса, пӗр килте ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире, чипер юлӑр. Тӗнчери ҫӗр чунма пар.